그 라손 제 태랑니 같이 네 태어나는 관리사 람능이 빼미나 람능이 빼미 송올리 네 낭판 낭 피페보 걸리기만 돼 낭판 네 낭판 낭 피페보 걸리게 닌간 포가 쪽고 사랑 리타 닐리판 아르 네 낭판 낭라블레 보러 세미땅 타도 낭랍로 안돼 낭라 세미땅 오살라 네 낭라블레 pilang구라 송올리 네그 나송올리 네 election 도데마 세타메 나송올리 behave नहीं दे kali ni songali nang hai nang gi pu 5,000 are ni nang pha ro che khro do bang pu ma ti ta ni non da nang tu ma si na pi ma ti ko ka oi same ni nang pha na la so li la so nang behave ri nang ne pha behave ne ta ni oi lak sa ra the ne ta kidu moni ne have an kidu mu de la nang are ne nang pha same nang tu ma ni tor sing ma chera mo bi si na pu ma ti ko te la so ni nang pha nang bir ta te det lo la tu ma hang thu nang la pha ni ta nang la ke recording sa de nang li neli phana kang tondu sut marni pu nang pha na li ko o recording pi nang ne phan sut marni pu nang kang ton ne la recording so li na chi behave nei ni nang pha so na pu li ma ti sut marni pu nang ne phana kang ton ne recording kori si ne na phana chi ki sa de na recording kuri pe me po nang ne phan black la son che therang ni ka che therang kali sa lam ni pe na lam ni pe me songoli ni nang phan nang pipe po gali ma ti nang pha ni nang phan nang pipe po gali ke ninkan phoga chok po sa nang li ta nili phan are ni nang phan nang rap le po semitang tha to nang rap lo ante nang semitang o sala ne nang rap le pilangura songali de ko la songali ne election dodema setame la songali behave nahi de kali ni nang hai nang gi pu 5,000 are ni nang pha ro che khro do bang pu ma ti ta ni non da nang tu ma si na pi ma ti ko ka oi same ni nang pha na la songali la son nang behave ri nang ne pha behave ne ta ni oi lak sa ra the ne ta kidu moni ne have an kidu mu de la nang are ne nang phan same nang tu ma ni tor sing ma chera mo bi si na pu ma ti ko te la so ni nang pha nang bir ta te det lo la tu ma hang thu nang la pha ni ta nang la ke recording sa de nang li neli phana kang tondu sut marni pu nang pha na li ko o recording nang ne phan sut marni pu nang kang ton ne recording la so li na chi behave nei ni nang phan so na pu li ma ti sut marni pu nang ne phana kang ton ne recording kori si ne na phana chi ki sa de na recording kuri pe me po nang ne phan black la son che therang ni ka che therang kali sa lam ni pe na lam ni pe me songoli ni nang phan nang pipe po gali ma ti nang pha ni nang phan nang pipe po gali ke ninkan phoga chok po sa nang li ta nili phan are ni nang phan nang rap le po semitang tha to nang rap lo ante nang semitang o sala ne nang rap le pilangura songali de ko la songali ne election dodema setame la songali behave nahi de kali ni nang hai nang gi pu 5,000 are ni nang pha ro che khro do bang pu ma ti ta ni non da nang tu ma si na pi ma ti ko ka oi same ni nang pha na la songali la son nang behave ri nang ne pha behave ne ta ni oi lak sa ra the ne ta kidu moni ne have an kidu mu de la nang are ne nang phan same nang tu ma ni tor sing ma chera mo bi si na pu ma ti ko te la so ni nang pha nang bir ta te det lo la tu ma hang thu nang la pha ni ta nang la ke recording sa de nang li neli phana kang tondu sut marni pu nang pha na li ko o recording nang ne phan sut marni pu nang kang ton ne la recording so li na chi behave nei ni nang phan so na pu li ma ti sut marni pu nang ne phana kang ton ne recording kori si ne na phana chi ki sa de na recording kuri pe me po nang ne phan